ꯑꯩ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯗꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯎ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯃꯅꯥꯎꯕꯤ ngasi thaban chongmam sida nangna lam henba mi ama thangna yanganena thangjau ma purga chatkibdo mi yango loredi thangjau du poro somda yanga daba jacket angau lit pam leire ai adong du yanba loredi poro ne aina photo busu nang ta de aina mic ta laur sina na targa di nangna mi yanganena thangjau ma pukhibodo yanba loredi poro somda jacket angau lit pam yanga daba leire yam thuna poro masida ina haiste yadraba akhoi lekai chige hongna bido akhoi torokani 타번 정보도 많이 나오고 너 브로 에이 라옥다버네 레카이 시대 고출 레디버니 레카이 시길 레샤비 싱싱가 입니네 레카이 시길 레샤비 싱지 파나버 너트로 이나 하이두보 가나암터 럼 힐로리덤니 야 마나오비 nang mi yan ne na pukiba thangjong do poro somdi yan ga da bam leire akhoi lekai da manipur da lekai am lei adu lekai da haina balon duni aina oju phare da na sha yauri bringu na chenga thogi tung pari manu padu yauri bringu a oja jeke na ngomali pani padu chenga thogi bakho tagi lokthok I chenga thogi bakho pari manu padu thokre kira male as oja bike ta che phane am thawro sakre do oja aduni dana aina pamjaba du the dana ngachigi thaba nungai re ngachigi thaba nungai re ngachigi thaba nungai re